Okay, draft kein kajuon, kōmeañ ilo 10 box. Eñin ej ri jini. Kōmeañ itōn Park eo, kōmeañ itōn ta ñan Spokane. Marcelita eo, Bob eo, āliktata Kiko. Ta eo. Koṃṃool ñe follow jidik Kiko. Jidik. Jidik wōt. Jidik. Jidik, e? Ejjab ḷap. Kwōj ba jidik. Ta kwōmaroñ ba ñan Facebook im YouTube im. Lolo, iaan Facebook im YouTube. Ak ḷadik etan Kiko. Ḷadik in Peḷap. Ḷadik ej camera ke ña etan Bob. Camera ñan camera. Ṃaroñ ba tok jidik ḷọk Bob. Ej bwebwe mejaṃ. Ḷadik ej bwebwe mejaṃ. Ḷadik ej ar shy jidik. Kōmeañ ilo kōtaan. Kōmeañ ilo Spokane. We at the Spokane right now. Kōmeañ traveling. All right, be back.